Сяшчонька, глядзі, у лес не хадзі. Чаму, бабуля? Там жа мядзведзі, а ты Я не адна. баюся мядзведзяў. Так заблудзішся, згубішся там. А мядзведзі страшныя, вялікія, не хадзі, унучанька, у лес. Я вялікая дзяўчынка, мядзведзяў не баюся, у лесе не згублюся. І паслухалася дзяўчынка бабулі і пайшла ў лес. Пайшла, пайшла, ішла па лесу, ішла, ішла, ішла і згубілася. І пачала яна крычаць: «Бабуля, бабуля, дзе ты, дзе ты, бабуля? Бабуля, бабуля, дзе ты, дзе ты?» І ішла, ішла яна, і бачыць, маленькая хатка. Заходзіць яна ў хатку і бачыць сталы ды крэсла. Вялікі стол з вялікім крэслам. І ежа ёсць. Села дзяўчынка, Маша, пасядзела, нешта паела, паела, пакачалася на крэсле і кажа: «Не, нешта ежа мне не спадабаецца, крэсла не спадабаецца, усё нейкае вялікае». Ёсць яшчэ адно. На другое крэсла, трохі менш. І ежы паменш. Гэта я, напэўна, з'ем. Паела, паела трошкі, на крэсле пакачалася, пакачалася і кажа: «Добра, але гэта не маё». Ёсць яшчэ адно крэсла. Села яна яшчэ адно крэсла. За яшчэ адзін маленькі столік. І ўсё добра. Быццам гэта Машын столік, Машынае крэсла і ежа. Толькі столькі трэба. І яна гэта з'ела і пачала катацца на крэсле. Каталася, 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 а потым з крэсла бухнулася. І ляжыць крэсла. Ну і хай ляжыць. Пайду пагляджу, што яшчэ ёсць у нашай хаце. А ў хаце было тры ложкі. Вялікі, сярэдні і маленькі. Я ж маленькая, мне трэба вялікі ложак. Пасядзела дзяўчынка на ложку. Трошкі паляжала на ложку. Усё добра. Але згубіцца можна і на гэтым ложку, як у лесе. Гэта не мой ложак. Пайшла да другога ложку. Пасядзела. Добра. Ён мне спадабаецца. Але мне патрэбен, наверное, маленькі утульны ложак. Вось гэты. Лягла дзяўчынка на ложак ды заснула. Так, заснула. І тут у хатку вяртаюцца мядзведзі. Вяртаюцца. Мельница, это не наша. Так, маленькі. Мядзведзі вяртаюцца ў сваю хатку. І самы вялікі мядзведзь тут і кажа: Хто еў з маёй місцы? Хто еў з маёй місцы? Кто ест в моей миске и все съел? Потым мядзведзі селі за стол, і самы вялікі мядзведзь і кажа: Хто шатался на моем стуле? Крэсле. А кто на моем шатался кресле? А кто на моем шатался кресле и сломал его? Потым мядзведзі пайшлі у спальню. І там вялікі мядзведзь і кажа. Вялікі мядзведзь. Хто ляжаў на маём ложку? І змяў яго. А кто на моем ложку Маім лежал ложку. и все змял? Гляньте, да тут дзяўчынка спіць на маём ложку. А ну, хватай яе! Хватай дзяўчынку! Мядзведзі хапаюць дзяўчынку. Спужалася дзяўчынка, як спужалася: «Ой, мядзведзі, мядзведзі!» І пачала ўцякаць, пачала ўцякаць ад мядзведзяў. Так, на паклон выходзім. Конец.